Salut, ech sinn de Ben an ech wëll mech haut mat dir beweegen. Mee ier mer ufänken, wëll ech nach eng Kéier drop hiweisen, dass mer eis wannechgelift un d'Virschrëfte vum Corona halen. Dat heescht, mir sollen eis net matenee beweegen mat anere Leit, déi net bei eis doheem wunnen. Mir sollen och zu anere Leit, déi eben net bei eis wunnen, Ofstand halen, Minimum zwee Meter, regelméisseg d'Hänn wäschen a sou weider. Mee ech sinn iwwerzeegt, dat weess de schonn. Ech hunn iech eng Opwiermübung matbruecht, déi mer elo zesumme kënne maachen. Wéi funktionéiert dat? Mir stellen eis eng Auer vir, eng analog Auer, dat heescht virun eis ass 12, da kënnt eent, da kënnt zwee, da kënnt dräi, véier, fënnef, 6 ass dann genee hannert mer, 7, 8, 9 ass genee lénks vu mir, 10, 11 an 12 ass genee vir. Genee, déi stelle mer eis elo mol vir. An da geet et esou, dass mer elo mol fir d'allertéischt op der Plaz, do wou mir stinn, an der Mëtt vun der Auer sprangen. A mir sprangen. A lo geet et dorëms, mat de Féiss déi Auerzuel unzetippen, déi ech wäert soen. Zum Beispill 3. An dann hopse mer weider. 9. A mir hopse weider. D'Eent. A weider hopsen. 6. 11. 10. 9. 12. 7. 8. 3, 4, 5, eent, tiptop a weider maachen, 12, 3, 6, 7, 8, 9, 12, 4, Tiptop, dir maacht dat richteg gutt. Dir mierkt, lo geet d'Pompel scho sou lues a mir gi sou lues waarm. Mir maache lo geschwënn déi zweet Stuf quasi. Wéi funktionéiert déi? Mir wäerten net méi op der Plaz sprangen, mee mir wäerten op der Plaz lafen. An amplaz dass mer mat de Féiss dohinner tuppen, gi mer déif an d'Knéien a paken de Buedem eng Kéier un mat den Hänn. Ok? An et geet lass. Eent. 9. 12, 6, 4 a weider maachen. 11, 2, 3, 7, 8, 9, 10. 11 an 12 an 11, 10, 9, 8, 7, 6, gutt alles, 5, 4, 3, 2, 1 an tiptop, top. Sidd der prett fir déi nächst Stuf? Ja? Cool. Also ech muss éierlech gestoen, ech si scho gutt um Schweessen, mee dat ass tiptop esou. Also déi nächst Stuf ass nees, do hopse mer op der Plaz, ok? An amplaz dass mer elo mat den Hänn oder mat de Féiss untippen, maache mer E Sprong no vir, ginn déif op de Buedem, man eng Pompel, sprangen an d'Luucht. An dat ass richteg ustrengend, mee dat ass cool. Ok, also mir sprangen op der Plaz a lass! 12 an nees zréck, tiptop, 6. An nees zréck. 10. An nees zréck. 3. An an d'Luucht. Tiptop. 5. An nees zréck. Tiptop. 2. An an d'Luucht. An nees zréck. Gutt. 7. An nees zréck. An nach eng lescht, 12. Tiptop. Wow. Sou, also ech weess net wéi et iech geet, mee ech si waarm. Sou, dir hutt gesinn, ech sinn erausgaangen an der frëscher Natur, an der frëscher Loft. Deet dat och gutt, wa sou schéi Wieder ass wéi haut. Dir kënnt dat awer natierlech och dobanne maachen. Dir kënnt iech natierlech och är Schwëster, äre Brudder, är Mamm oder äre Papp derbäi huelen, déi dann d'Nummere soen oder selwer dann och matmaache kënnen. Genee sou sidd der dann duerno och e bësse fit am Kapp, wéi der d'Auer liese kënnt an dir mierkt, ech si richteg ausser Otem. Ech wënschen iech fuerchtbar vill Spaass dobäi. An hei fannt der och Videoen wéi der iech gutt nom Sport, nodeems der iech beweegt hutt, stretche kënnt. Vill Spaass dobäi!